Yaꞈ nyi saˍ laꞈ lonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh g'aw tuˬ ve, Haˍbaˍkuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 3, kaˇ naˉ ehˉ 17 te leh 18. Haˍbaˍkuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 3, kaˇ naˉ ehˉ 17 te leh 18. Maˇ nawˆ shiˍ, a pehˉ meuˇ shiˍ, shaˍlonˍ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ nawꞈ leh, caˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve awˬ hk'oˆ, yawˬ ehˉ hk'a peu-eˬ suh k'ai leh, nuˇ hkawˆ hk'aw lo nuˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ ve htawˇ, ngaˬ ha lehˬ chehˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, awˬ yeꞈ maˇ heˆ le, awˬ liˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ maˇ te ve law k'o, nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ sha ve, maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui jawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. A naˬ a gawˬ htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te hpoˆ maˇ hpehꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve pa taw, awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ yehˬ k'a ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ geh awˬ moˍ lonˉ hpoˆ chehˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo jawˬ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh, awˬ ti chi ve teˇ ti awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui teˇ geh chehˇ hpehꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le, nawˬ maˇ mawˬ nawˬ maˇ shiˍ ve, nawˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ a loˍ cawˬ ve hk'a suhˍ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ, naˬ ve gawˬ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ la tuˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ meuꞈ k'awꞈ shiˉ laˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˇ loꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui gaˬ la leh, nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kanˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve, cheuˬ muiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ ca cuˇ ve law k'o, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, na g'a tuˬ haˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ naˍ paw htaꞈ hpawnˬ laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ, ngaˬ hui g'a lehꞈ nyi, ngaˬ hui g'a dawꞈ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve awˬ bon htaꞈ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui heh puiˉ hk'aw liꞈ htaꞈ tehꞈ a taˉ ve yoˬ le. Maˇ k'awꞈ caˉ sheˍ. Awˬ lawn k'o, bon lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ dawˇ a ve hk'e le, te maˇ hpehꞈ, te maˇ laˬ, te maˇ g'a sheˍ ve pa taw, hpehꞈ chehˇ ve a naˍ a gawˬ, naˬ ve a naˍ lonˉ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le tehꞈ, meuˇ a leh g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ cawˇ le tehꞈ k'oˆ leh, dawˇ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn lehˬ, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nyi ma htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ beuˆ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ leuˆ yuˬ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, naˬ ve gawˬ ve a naˬ chi ve htaꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Htaiˇ chaw ve chaw mawˇ hkawˇ cawˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Teˇ geh hpoˆ chehˇ k'awꞈ hk'e leh g'a teꞈ ve k'o, awˬ moˍ aˬ hpaˆ laˇ k'o laˇ cheꞈ la k'oˆ ve le, laˇ awˬ hkawˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve, laˇ awˬ chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve. Awˬ moˍ aˬ hpaˆ laˇ k'o laˇ cheꞈ la, teˇ geh hpoˆ chehˇ k'awꞈ hk'e leh, htoꞈ ma te kaꞈ hpehꞈ leh uiˍ la mvuh la g'a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ a naˬ lonˉ chi ve teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ laˇ ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, teˇ geh hpoˆ chehˇ ve suh la ve le. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ hpaˆ chehˇ ve, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ gawˬ gawˬ lehˬ chehˇ ve teꞈ ve k'o, peu daꞈ jaˇ-oˬ le, pa-oˬ ve oˇ htaˇ maˇ shuˍ. Awˬ moˍ aˬ hpaˆ k'o teꞈ ve awˬ moˍ geh chehˇ k'o suh la ve. Chi a pa taw leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te ve a shu g'aˇ hteꞈ tawˍ leh maˇ te tcuh chehˇ ve le. Hk'e k'o, maˇ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve kaꞈ chi ve hpehꞈ chehˇ ve g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve. Chi hk'e hpehꞈ ve a pa taw leh dawˇ haˍ ve k'o, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpaˆ ve, a shu yawˇ hk'aˇ chehˇ ve, chaw geh maˇ k'ai-o ve, chaw moˍ chaw cuˇ chehˇ kuiˬ awˬ maˇ chehˇ-o ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve tawˆ la laˇ ve a pa taw leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ la ve, teˇ ceuˬ loˍ laˇ ve kaꞈ, chi ve heuˆ a, oˇ ve heuˆ a, chi ve yuˬ a, oˇ ve yuˬ a, chi ve peꞈ a, oˇ ve peꞈ a k'oˆ kaꞈ, ca yuˬ k'oˍ la laˇ ve ceh kaꞈ k'awꞈ dawˇ haˍ ve k'oˆ le. Pfuhˇ laˇ ve le a na ve, htoꞈ ma pfuhˇ laˇ ve le k'oˆ ve mehˍ, a naˬ pfuhˇ ve le a k'oˆ ve le. A naˬ yuˬ veu laˇ ve laˇ k'oˆ ve, dawˇ haˍ laˇ ve, loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca yuˬ piˇ la ve chaw htaꞈ kaꞈ k'awꞈ kawˆ laˇ-oˬ ve k'oˆ ve chi teˇ pawˆ le. Chi hk'e te laˇ ve a pa taw k'awꞈ hk'e hpehꞈ la ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ dawˬ ve, mawˇ hawˉ jeˬ hawˉ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ a haˍ jaˇ-oˬ ve k'oˆ ve, nawˬ mawˇ hawˉ a ve kaꞈ shu maˇ ca vuiˬ la-o le, shu maˇ la-o. Nawˬ hawˉ chehˇ ve kaꞈ shu vuiˬ paˍ maˇ cawˬ. Chi a pa taw leh nawˬ hawˉ chehˇ ve awˬ, nawˬ hawˉ ve oˇ ve awˬ hpu g'a gaˇ ve yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ awˬ hk'e leh vuiˬ paˍ maˇ laˬ laˇ law k'o dawˇ haˍ ve. Chi a pa taw leh k'awꞈ hk'e hpehꞈ la ve le, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ laꞈ ngehˬ htawˇ a leh dawˇ nyi la ve, ngaˬ meh g'a suh tuˬ ve le a. Dawˇ haˍ jaˇ ni le, dawˇ teuꞈ jaˇ-oˬ ni. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, mawˇ hawˉ jeˬ hawˉ caˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ-oˬ ni. Kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, kanˉ maˇ g'a te-oˬ ni. Chi hk'e lo hk'e te leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa laˇ ve a pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Oˇ dawˇ haˍ la ve, nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ la ve, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te k'ai tuˬ le. Nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ la ve le. Chi hk'e le ve a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, laiˉ g'aˇ dawˇ maˇ pawˍ, dawˇ maˇ tawˆ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve a pa taw leh a shu yawˇ awˬ to tiˇ pehˍ suh ve kaꞈ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te teꞈ cawˇ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ le. Yaꞈ nyi Haˍbaˍkuˆ liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ e leh k'awꞈ ca g'aꞈ nyi gaˇ ve yoˬ. Haˍbaˍkuˆ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ pawˆ hpehꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve leh, Haˍbaˍkuˆ chi awˬ hk'e leh yawˇ liꞈ chi ve teˇ tawn htaꞈ, liꞈ chi ve teˇ daw htaꞈ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Haˍbaˍkuˆ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw ceuˬ k'oˆ ve awˬ hk'aw, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh te ve chaw i jaˇ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve chaw maˇ jaˇ. Luˬ ve sheˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ cawˬ ve, dawˆ pehˍ daꞈ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ te ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te daꞈ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Haˍbaˍkuˆ chi yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi ve pa taw leh, yawˇ nyi ma maˇ sha, yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh. Chi pa taw yawˇ G'uiˬsha geh hkui tcuhˉ tehˬ leh bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e maw maw bon k'awꞈ lawˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ sheˍ ve le. Lawˬ laˬ maw jaˇ-oˬ vaˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te mawˬ vaˬ k'oˆ leh G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ gaˇ ve hk'e le. Haˍbaˍkuˆ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw hkuiˉ puiˍ ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi chi hk'e k'oˆ a ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw hpehꞈ chehˇ ve, Haˍbaˍkuˆ g'a hkanˍ chehˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hkanˍ chehˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve, G'uiˬsha kawˆ leh G'uiˬsha yawˆ yan ve chaw g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve pa taw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ heˆ maˇ ngawˬ te ve chaw awˬ hk'e leh uiˍ la mvuh la leh g'aˇ hteꞈ te sha leh, ha lehˬ ha k'a te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, nyi ma awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ jaˇ leh, Haˍbaˍkuˆ chi G'uiˬsha geh lo chi hk'e te lawˬ hkawˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ gaˇ chehˇ ve, G'uiˬsha nawˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ gaˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve prophet teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ le. Yawˇ chi hk'e k'oˆ leh chi hk'e te lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve teˇ te ve pa taw leh, ngaˬ hpehˇ baˬ ve maˇ heˆ mehˍ Haˍbaˍkuˆ-oˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ngaˬ suhˉ jehˬ tuˬ ve k'oˆ ve G'uiˬsha chi, suhˉ jehˬ tuˬ ve k'awꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Haˍbaˍkuˆ nyi ma sha la le, G'uiˬsha chi teˇ pawˆ te g'a laˇ yoˬ dawˇ leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ngaˬ suhˉ jehˬ tuˬ ve chaw, Baˍbuˍlonˍ chaw htaꞈ cuˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ te luˬ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceh ngaˬ te luˬ te sheˆ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceh ngaˬ ciˍ yaˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha chi Haˍbaˍkuˆ htaꞈ tawˇ chi hk'e k'awꞈ te yaw piˇ ve, Haˍbaˍkuˆ g'a kaˇ ve, Haˍbaˍkuˆ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ponˬ htaˇ dawˇ haˍ, ponˬ laˬ htaˇ dawˇ haˍ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw ceh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ ve aꞈ kehˉ nyi pun, Haˍbaˍkuˆ chi yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma te nawˬ a yonˍ ve chaw, aˬ htoꞈ ma te nawˬ leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ chi a, yawˇ a shu yawˇ chaw ceuˬ ceh maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ ve ceh tiˉ kaꞈ, lawꞈ jaˇ cawˇ ve kaꞈ, maˇ k'awꞈ lawꞈ sheˍ leh G'uiˬsha-oˬ, Baˍbuˍlonˍ chaw G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw haiˬ lonˉ hk'e ceh ceh ve nyi ma uiˍ ve chaw chi hk'e le ve k'awꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ ve chaw htaꞈ k'awꞈ te luˬ te sheˆ tcuh tuˬ ve le laˇ k'oˆ leh, Haˍbaˍkuˆ chi nyi ma awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ chehˇ ve mehˍ leh Haˍbaˍkuˆ liꞈ chi. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha Haˍbaˍkuˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Haˍbaˍkuˆ-oˬ, nawˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ le. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh nawˬ maˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ chehˇ ve chi htaꞈ, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ chaw htaꞈ cuˇ leh te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ ve chi htaꞈ, teˇ pawˆ Baˍbuˍlonˍ chaw htaꞈ kaꞈ ngaˬ le, Paˇshaˇ chaw htaꞈ k'awꞈ cuˇ leh k'awꞈ te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ ve awˬ lawn k'o, yawˇ ngaˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ te luˬ te sheˆ ve leh, G'uiˬsha chi chi hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve ma. Haˍbaˍkuˆ le, chi hk'e k'oˆ piˇ leh, Haˍbaˍkuˆ htaꞈ chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Haˍbaˍkuˆ G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, G'uiˬsha te chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ laˇ ve htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Yaꞈ sheh g'aw laˬ chehˇ ve Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ma le, ka naˉ ehˉ 1 htaꞈ taˍ leh awˬ hawˉ g'aw yaꞈ ve law k'o, Haˍbaˍkuˆ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Haˍbaˍkuˆ g'a kaˇ laˇ ve, G'uiˬsha Haˍbaˍkuˆ g'a mawˬ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ Haˍbaˍkuˆ g'a mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Haˍbaˍkuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ponˬ htaˇ G'uiˬsha-oˬ ceˇ, ngaˬ ve g'uˇ peˬ hk'aw kaꞈ peu dawˇ dawˇ diˆ diˆ te leh, ngaˬ ve mawꞈ k'aw kaꞈ baw baw bvuhˇ bvuhˇ te leh, nawˬ laˬ laˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le, ngaˬ ve awˬ moˍ k'u kaꞈ pawˇ hpuiˇ pawˇ peuˬ pehꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo boˆ suhˍ tehꞈ k'oˆ leh Haˍbaˍkuˆ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Haˍbaˍkuˆ chi chi hk'e k'oˆ chehˇ ve awˬ na awˬ ka naˉ ehˉ 16 yaꞈ la ve nawˬ nyi le, awˬ na awˬ ka naˉ ehˉ 15, 16 yaꞈ la ve nawˬ nyi chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha Haˍbaˍkuˆ mawˬ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Haˍbaˍkuˆ kaˇ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve chi ve Haˍbaˍkuˆ g'a shiˍ laˇ ve, chi hk'e le ve pa taw leh, Haˍbaˍkuˆ chi ve teˇ pawˆ G'uiˬsha kawˆ jaˇ laˇ ve, G'uiˬsha kanˇ paˆ chi taw taw uiˍ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve pa taw G'uiˬsha kawˆ jaˇ laˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi hk'e le ve pa taw leh, awˬ hawˉ ka naˉ ehˉ 17 taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai ve Haˍbaˍkuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Haˍbaˍkuˆ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, maˇ nawˆ shiˍ maˇ nawꞈ ve, a pehˉ meuˇ shiˍ maˇ nawꞈ ve, shaˍlonˍ shiˍ maˇ nawꞈ ve, ca k'oˆ a laˇ k'o awˬ hk'e leh, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teuꞈ-oˬ ve k'o, nawˬ ti mi te a ve, caˬ maˇ maˍ ve, maˇ g'a g'euꞈ caˇ. Nawˬ iˉ shiˍ maˍ shiˍ te a ve iˉ shiˍ maˇ nawꞈ le. Nawˬ aˉ pawˆ k'u ti a ve aˉ pawˆ k'u maˇ tawˆ la ve, tawˆ la kaꞈ shiˍ kehˉ nehˆ kehˉ nehˆ lehˬ k'ai ve le hawˉ maˇ g'a-o ne. Awˬ k'u maˇ tawˆ ve puiˉ awˬ cehˬ teˇ g'awˬ daꞈ hoˉ-e ve, nawˬ iˉ shiˍ ti a ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ-o. Iˉ shiˍ kaꞈ shaˉ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, nawˬ ti a ve mawˇ jeˬ g'a caˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve, nawˬ muiˬ a vaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu g'a g'euꞈ jawˬ tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve, luˬ peuˬ sheˆ peuˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ a laˇ k'o, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve k'o, yaꞈ shi htaˇ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, dawˇ haˍ ve le. Hpu ca kaꞈ maˇ g'a, caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, muiˬ a ve kaꞈ maˇ g'a, maˇ tawˆ la awˬ shiˍ awˬ nu maˇ g'a g'euꞈ a laˇ k'o, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ-oˬ ve leh, chaw kaˬ lo hk'aˬ hk'e ceh k'awꞈ k'oˆ sheˍ le. To nuˇ to shaˆ ve hkawˆ hk'aw le, ngai ngai k'oˆ law k'o, yawˬ ehˉ hkawˆ hk'aw yawˬ teˇ hkeh kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ k'o, naˬ beuꞈ gaˬ suh peuˬ ve vaꞈ hkawˆ hk'aw vaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e ceh maˇ heˆ le. Nuˇ hkawˆ hk'aw nuˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ chehˇ ve, ca k'oˆ a laˇ law k'o hk'e leh, dawˇ law kuiˬ chaw maˇ cawˬ ve teuꞈ jaˇ-oˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ gaˬ-oˬ ve, chi hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ, Haˍbaˍkuˆ chi G'uiˬsha ve hkawˇ kaˇ leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ g'a mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chi hk'e ceh ceh hpehꞈ-oˬ kaꞈ, Haˍbaˍkuˆ k'oˆ ve ka naˉ ehˉ 18 awˬ hk'aw lo, ngaˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ tuˬ sheˍ tehꞈ Haˍbaˍkuˆ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh, chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve a naˍ a gawˬ, chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ca k'oˆ laˇ law k'o, Haˍbaˍkuˆ k'oˆ chehˇ ve teˇ hk'ehꞈ maˇ ca gaˬ sheˍ mehˍ le. Haˍbaˍkuˆ k'oˆ chehˇ ve teˇ hk'ehꞈ maˇ ca gaˬ sheˍ. Haˍ jaˇ ve, teuꞈ jaˇ ve le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ maˇ g'a ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ chi hk'e ceh ceh haˍ g'awˇ ve, teuꞈ kuiˉ ve chi hk'e ceh ceh ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw Haˍbaˍkuˆ chehˇ ve k'oˆ chehˇ ve. Hk'e kaꞈ Haˍbaˍkuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ tuˬ sheˍ tehꞈ Haˍbaˍkuˆ k'oˆ chehˇ. A ma pa taw leh le, G'uiˬsha awˬ hk'aw ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ Haˍbaˍkuˆ g'a mawˬ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha te laˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ chaw awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ ve le. Eˇjiˇtuꞈ chaw maꞈ moˍ maꞈ cuˇ hk'aˬ ma cawˬ ve le. Eˇjiˇtuꞈ chaw hk'aw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ ma paw sha chehˇ ve le. G'uiˬsha ve chaw ceuˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ tiˍ leh awˬ shu ceˬ te tcuh chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ mehˆ teˇ meꞈ tiˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ shiˍ tawˆ la leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e tcuh ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ piˇ ve Haˍbaˍkuˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve, k'awꞈ mawˬ la ve. Chi ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Haˍbaˍkuˆ k'oˆ ve, Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve maˇ heˆ. Co hpawˇ ha hpawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ hk'aw leh kanˇ paˆ cawˬ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ponˬ piˇ g'a tuˬ yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve, chi taw taw tuˬ ve hkanˍ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ tawˆ la piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw le, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chaw uˉ k'oˍ pui chehˇ ve, yawˇ hui ve uˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ, yawˇ hui taˍ uiˍ ve, yawˇ hui ve G'uiˬsha le, lawˬ k'aˉ G'uiˬsha naˉ le, Naiˍ, mehˆ naˉ Naiˍ, nyi laˆ, nyi laˆ ve le, nyi laˆ iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ uˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ piˇ ve hk'aˬ hk'e k'ai leh iˉ kaˆ suhˍ tiˉ hpehꞈ tcuh ve. Eˇjiˇtuꞈ chaw uˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha iˉ kaˆ oˇ ve suhˍ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ teꞈ chiˉ gu maˇ g'a. G'uiˬsha te piˇ a ve htaꞈ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, yawˇ hui Eˇjiˇtuꞈ chaw uˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve htaꞈ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Eˇjiˇtuꞈ chaw uˉ k'oˍ pui chehˇ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve G'uiˬsha teˇ ceuˬ pui teˇ ceuˬ G'uiˬsha suhˉ jeˬ piˇ ve, suhˉ jeˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaˬ lo chehˇ a htaˇ, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha suhˉ jeˬ piˇ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve G'uiˬsha chi ve htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ cawˬ ve G'uiˬsha teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve htaꞈ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh meuˇ G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ ha lehˬ a k'a Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ la ve Haˍbaˍkuˆ yawˇ g'a mawˬ dawˇ nawˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha kanˇ paˆ cawˬ ve, hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ Haˍbaˍkuˆ yawˇ g'a mawˬ laˇ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˬ ma haꞈ g'awˇ leh maˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw Haˍbaˍkuˆ yawˇ ha lehˬ chehˇ tuˬ sheˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la-oˬ ve, co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw chi awˬ hk'aˬ hk'e le ngaˬ hui g'a mawˬ le. Yawˇ hui ve ha lehˬ tuˬ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ hk'aw hk'a biˇ tehˆ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ choˬ kaˬ lo ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Yaꞈ k'aw hk'aˬ feu vuiˇ ve le k'oˆ law k'o, nawˬ tehˆ tuˬ ve awˬ caˆ yuˬ leh tehˆ a laˇ k'o hk'e leh, yaꞈ k'aw hk'aˬ feu vuiˇ ve nawˬ shiˍ ve le. Nawˬ cawˬ ve mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ hteˇ maˇ hteˇ ve nawˬ shiˍ gaˇ law k'o, peˍ taˍ yuˬ leh tehˆ a law k'o hk'e leh hteˇ maˇ hteˇ ve k'awꞈ maˇ k'awꞈ ve nawˬ shiˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui leh bon lawˬ chehˇ ve, co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ceh uiˍ la-oˬ ve tehˆ nyi tuˬ ve chi ve teˇ ceuˬ yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Hpu maˇ cawˬ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, po htoˇ maˇ ha lehˬ hpehꞈ bawˬ ve po htawˇ leh meuˇ a shu yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ te luˬ lawˬ lawˬ nyi ma loˍ ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ te-o, Hkriꞈ yaˇ te ve kaꞈ baˬ ve yoˬ. Shinˉ nyi kaꞈ bon maˇ lawˬ hpu ca ve ngaˬ hui hpu maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ-o k'oˆ ve. Chaw chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ Hkriꞈ yaˇ chi hk'e le ve chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le. Hpu shi mawˇ jeˬ haꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve Hkriꞈ yaˇ le. G'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve haꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve Hkriꞈ yaˇ, co hpawˇ ha hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ. Co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha g'aˇ va ve k'o i jaˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ va leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ceh ceh kanˇ paˆ cawˬ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ceh ceh te g'a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ na g'a laˇ ve chaw law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve maˇ cawˬ leh, mawꞈ k'aw hk'aw yuˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ kaꞈ Haˍbaˍkuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ ha lehˬ chehˇ tuˬ sheˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, Facebook awˬ hk'aw ca nyi teˇ htaˇ, shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ Liꞈ bvuhꞈ keu a ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Mawꞈ k'aw k'o k'oˆ puiˉ jaˇ k'oˆ ve, hpu a yeˇ maˇ uiˍ, hpu a yeˇ maˇ uiˍ k'oˆ leh, yaꞈ hk'aˇ hpu maˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve, chehˇ maˇ g'a g'a k'ai ve nyi, hpu maˇ cawˬ chehˇ hpehꞈ lo laˇ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Chaw saˍ laꞈ teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, hpu lehˬ a yeˇ maˇ uiˍ k'oˆ ve mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ hpu htaꞈ taˇ teh k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve ha lehˬ kuiˬ hpu htaꞈ taˇ teh k'oˆ gaˇ ve. G'a caˇ g'a dawˬ ve a yeˇ maˇ uiˍ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve ha lehˬ kuiˬ g'a caˇ g'a dawˬ ve htaꞈ taˇ teh k'oˆ gaˇ ve. Maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ a k'o nyi ma maˇ sha-oˬ. Maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ a k'o G'uiˬsha leuˆ ve, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ a k'o hk'e leh a bon liˇ shiˉ hk'aˇ a yeˇ maˇ te ve, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ a k'o liꞈ hpu a yeˇ maˇ te ve, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ a k'o hk'e leh G'uiˬsha g'a maˇ va ve awˬ lawn k'o chi hk'e ceh kaꞈ maˇ te laˇ g'a ve k'oˆ leh chi hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Haˍbaˍkuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha yonˍ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ chaw ha lehˬ dawˇ sha kuiˬ hk'aˬ kaˬ lo cawˬ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw. Haˍbaˍkuˆ yaꞈ sheh htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ dawˇ teuꞈ jaˇ, dawˇ maˇ tawˆ a ma te chi hk'e hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ yawˇ k'awꞈ dawˇ nyi leh k'awꞈ mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ laˇ ve, k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ kaꞈ, to noˇ to shaˆ maˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ ha lehˬ chehˇ tuˬ sheˍ k'o. Yaꞈ nyi a naˍ a gawˬ chi hk'e le ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, a naˍ a gawˬ chi hk'e le ve htaꞈ pa taw naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui dawˇ haˍ chehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui yonˍ ve g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ yonˍ tuˬ, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ g'aˇ va tuˬ, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ tcuhˆ tiˍ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ law chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, iˉ kaˆ maˇ lawˇ e puiˉ paˍ le. Iˉ kaˆ hk'aw shiˍ juˇ loꞈ e piˇ a ve teˇ htaˇ, hkui tcuhˉ k'o naˉ e cawˬ ceˬ nyi naˉ e teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Nyi ma shiˍ naˉ naˉ k'awꞈ peˍ naˉ naˉ te laˇ leh, oˇ g'uiˬ dawˇ cawˬ kuiˬ k'ai piˇ-oˬ hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Nawˬ sheh k'ai piˇ chehˇ ve iˉ kaˆ maˇ lawˇ e puiˉ ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Nawˬ g'aˇ hteꞈ tcuhˆ tiˍ laˇ ve le. Yawˇ iˉ kaˆ k'a la ve a kawˆ ve, nawˬ g'aˇ hteꞈ tcuhˆ tiˍ laˇ ve, g'aˇ hteꞈ yuˬ tiˍ laˇ ve. Chi pa taw leh iˉ kaˆ k'a ve chaw htaꞈ ga k'o hk'aˬ hk'e te k'oˆ ve le. Awˬ to taˇ ca yuˬ e k'oˆ ve le. Awˬ to a yuˬ k'o nawˬ htaꞈ g'a k'awꞈ k'oˆ tiˍ g'a k'awꞈ yuˬ tiˍ laˇ k'o, nawˬ g'a iˉ kaˆ lawˇ e maˇ g'a laˇ k'o, yawˇ geh teˇ geh k'a la k'o, iˉ kaˆ lawˇ e iˉ kaˆ k'a ve chaw htaꞈ ga ve chaw, oˉ k'oˍ mvuh a tcuhˆ g'awˬ k'oˆ ve le. Oˉ k'oˍ mvuh a tcuhˆ g'awˬ k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ g'aˇ va maˇ g'a leh, pehˬ shaˉ g'awˬ baˬ ve k'oˆ ve hk'e le k'oˆ chehˇ ve. K'oˆ gaˇ ve a, iˉ kaˆ maˇ lawˇ e puiˉ e pa taw iˉ kaˆ hk'aw loꞈ e laˇ k'o, iˉ naˉ kuiˬ k'ai laˇ k'o, nawˬ sheh k'ai piˇ leh nawˬ lawˇ e puiˉ leh nawˬ shiˍ k'ai chehˇ piˇ, nawˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ tcuhˆ tiˍ ve k'o, yawˇ iˉ kaˆ k'a la ve kawˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, a ma te chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Yaꞈ nyi tuꞈ ve kaˬ ve miˬguiˬ chaw hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ hpawˇ chi hk'e hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ maˇ lawˇ e puiˉ leh iˉ kaˆ sheh k'ai laˇ, iˉ kaˆ sheh hkanˍ laˇ chehˇ ve, sheh hpanˍ laˇ chehˇ ve, iˉ kaˆ lawˇ e puiˉ paˍ nawˬ g'aˇ va ve hk'e le. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve nawˬ g'aˇ va ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve hk'aw gaˬ la laˇ k'o, nawˬ iˉ kaˆ lawˇ e maˇ puiˉ ve, iˉ kaˆ k'a la ve nawˬ kawˆ law k'o, sheh k'ai paˍ g'aˇ hteꞈ tcuhˆ tiˍ ve hk'e G'uiˬsha nawˬ g'aˇ hteꞈ yuˬ tiˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ tcuhˆ tiˍ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ nawˬ htaꞈ co paˆ shiˍ tawˆ e laˇ g'a tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ puiˉ a paˍ, iˉ kaˆ te puiˉ paˍ cawˬ, nawˬ htaꞈ co paˆ, iˉ kaˆ co paˆ, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ co paˆ nawˬ htaꞈ shiˍ tawˆ e laˇ g'a ve hk'e le. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve puiˉ ve ceuˬ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ htaꞈ shiˍ tawˆ sheh tawˆ e laˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ haˍ chehˇ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo dawˇ haˍ chehˇ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo kawˆ chehˇ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw nawˬ yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ tcuhˆ tiˍ leh, suh e la puiˉ a G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ maˇ g'a caˇ k'o suh e ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ maˇ g'a caˇ k'o ngaˬ maˇ hpehꞈ-oˬ G'uiˬsha, ngaˬ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ tcuhˆ tiˍ yuˬ tiˍ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw nawˬ g'aˇ va ve g'aˇ hteꞈ uiˍ la law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ baˬ laˇ leh, a hk'e le luˬ suh sheˆ suh tuˬ ve G'uiˬsha maˇ te. A hk'e le luˬ suh sheˆ suh tuˬ ve G'uiˬsha maˇ te. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve Hkriꞈ yaˇ nyi ma awˬ hk'aw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ chehˇ ve, maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh nyi ma luˬ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Chi ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ te puiˉ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, chi ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha nyi a leh, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ tcuhˆ tiˍ, g'aˇ hteꞈ yuˬ tiˍ, g'aˇ hteꞈ k'uˉ tiˍ leh, pehˬ shaˉ haˆ maˇ shiˍ tawˆ e laˇ leh, pehˬ shaˉ haˆ maˇ shiˍ pui laˇ k'o, yawˇ htaꞈ kaꞈ nyiˉ pehˍ ngaw ngaw, yawˇ htaꞈ kaꞈ tsuhꞈ pehˍ ngaw ngaw le. Iˉ kaˆ shiˍ tawˆ e laˇ paˍ, iˉ kaˆ hk'aw shiˍ k'ai laˇ sheh k'ai laˇ paˍ, oˇ ve htaꞈ kaꞈ tcuhˆ tiˍ ngaw ngaw, iˉ kaˆ k'a pehˍ ngaw ngaw te tcuh laˇ ve, te laˇ ve pa taw leh, oˇ ve hpaˇ kaꞈ oˇ ve ma kaꞈ haˆ te leh nawˬ htaꞈ pehˬ shaˉ shiˍ tawˆ e laˇ ve hk'e le. Nawˬ kaꞈ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve pa taw leh G'uiˬsha hk'aw g'aˇ hteꞈ loꞈ e leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ nyiˉ tiˍ yuˬ tiˍ tcuhˆ tiˍ leh g'aˇ hteꞈ g'aˇ va leh k'uˉ tiˍ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma ga laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve mehˆ shiˍ mehˆ caˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, a naˍ a gawˬ a ceh taˇ nyi. Ngaˬ hui nyi chehˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui g'uˇ suhˍ cawˬ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve, tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ ve chi a ceh ngaˬ hui taˇ nyi tiˍ. Chi ve awˬ leuˉ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi poˬ e leh, Chi ve hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui nyi leh g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haˍbaˍkuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, meuˬ aˬ vaˇ ve maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ kaꞈ, to nuˇ to shaˆ maˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ ha lehˬ chehˇ tuˬ yoˬ k'o, awˬ lawn k'o G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ tuˬ cawˬ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha kanˇ paˆ cawˬ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha ga laˇ g'a ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha te puiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ g'aˇ va ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ mawˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ g'aˇ va ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ mawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yonˍ ve g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve g'aˇ hteꞈ heh la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve g'aˇ hteꞈ hehnˇ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi ve yoˬ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ tcuh gaˇ jaˇ ve. Chi ve yoˬ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw heuˆ gaˇ jaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ceh, ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi ve hk'oˆ ceh taˇ tehꞈ, ngaˬ hui ve dawˇ sha ha lehˬ kuiˬ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha awˬ hk'aw tehꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw tehꞈ ve teˇ htaˇ ha lehˬ tuˬ ve oˇ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'aꞈ ca ve, a yiˉ maˇ uiˍ maˇ heˆ, a yiˉ uiˍ ve, a yiˉ uiˍ leh g'aꞈ ca ve, leh chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ, g'a maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ sho k'ai ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Hpuiˇ ehˍ teˇ g'aꞈ tehꞈ piˇ ve le. Yawˇ teꞈ chehˇ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a mehˍ le. Yawˇ ca g'a ve yawˇ ve g'oˇ peˬ ehˉ chi hiˉ ehˍ, yawˇ ve mawꞈ k'aw ehˉ chi k'oˆ ehˍ ve yawˇ ca g'a ve awˬ leuˉ law k'o yawˇ ca maˇ hpehꞈ-oˬ le. Yawˇ te g'a ve, yawˇ g'aꞈ g'a ve, kaˇ teˇ hkeh ceh cawˬ ve, teˇ pawˆ teˇ 1 naˍ riˍ awˬ hk'aw ceh tiˉ le, 1 viˉ naˍ htiˍ 1 naˍ htiˍ awˬ hk'aw ceh tiˉ, teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw, kaˇ nyiˇ hkeh shehˆ hkeh yawˇ g'aꞈ maˇ g'a, nyiˇ hkeh shehˆ hkeh cawˬ g'a. Yawˇ yehˬ nyiˇ yehˬ shehˆ yehˬ cawˬ kaꞈ nyiˇ yehˬ shehˆ yehˬ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw yawˇ chehˇ maˇ g'a le. Hk'aˬ maˆ cawˬ kaꞈ yawˇ chehˇ g'a ve teˇ yehˬ ceh. Hk'aˬ maˆ cawˬ kaꞈ yawˇ g'aꞈ hpehꞈ ve, yawˇ g'aꞈ laˬ yawˇ g'aꞈ g'a ve chi yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ pon kaˇ teˇ hkeh tiˉ cawˬ ve, teˇ hkui teˇ hkeh pa g'aꞈ guiˇ kaꞈ k'oˆ kaꞈ k'o naˉ leh yawˇ g'aꞈ k'o teˇ hkeh tiˉ g'aꞈ g'a ve k'o nyiˇ hkeh shehˆ hkeh teˇ pawˆ tiˉ g'aꞈ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw leh awˬ ceuˬ oˇ hk'e le g'a g'aꞈ ca leh chi ma ma te hpoˆ leh awˬ leh meuˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ peuˬ k'ai ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Teꞈ chehˇ kaꞈ yawˇ yuˬ k'ai maˇ g'a le. Chi taw taw tuꞈ hkanˍ leh, chi taw taw coˇ caˇ leh ca leh teh a piˇ ve kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh shu aꞈ g'a tehꞈ piˇ ve yawˇ awˬ to teꞈ chehˇ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a ve hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha tuˬ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui teh leh, ngaˬ hui aꞈ maˇ te cawˇ laˇ ve, ngaˬ hui aꞈ maˇ caˍ laˇ ve, ngaˬ hui maˇ g'a caˇ ve, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ ve aꞈ ceh ngaˬ hui nyi ma maˇ sha leh, maˇ ha lehˬ leh nyi ma awˬ hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ yaꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ yaꞈ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ teh yaꞈ laˇ ve teˇ htaˇ, k'ai yaꞈ ve yoˬ. Te yaꞈ e ve yoˬ. Nyi yaꞈ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chi ve teh cawˇ laˇ ve teˇ htaˇ, k'ai cawˇ ve yoˬ. Te cawˇ ve yoˬ. Nyi cawˇ la ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui teh ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ mawˬ la law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ la law k'o, chaw kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Haˍbaˍkuˆ yehˬ htaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ ve g'oˇ peˬ hk'aw baw bvuhˇ te leh, ngaˬ ve mawꞈ k'aw kaꞈ baw baw bvuhˇ bvuhˇ te leh, ngaˬ ve awˬ muꞈ ku awˬ g'awˇ ku kaꞈ pawˇ hpuiˇ peuˬ a paˆ k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ mawˬ la k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ la ve, G'uiˬsha ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chi hk'e hpehꞈ laˇ-oˬ law, dawˇ haˍ jaˇ mehˍ, dawˇ teuꞈ jaˇ mehˍ, kawˆ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui nyi ma luˬ chehˇ leh chi hk'e hpehꞈ chehˇ law k'o, nyi ma luˬ a laˇ law k'o, awˬ g'aˇ i la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw leh awˬ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ g'aˇ nuˇ a laˇ leh nyi ma i a laˇ law k'o, awˬ to kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ leh nyi ma i la ve k'o, chi pa taw leh ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ mawˬ la leh G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la law k'o, g'aˇ hteꞈ heh la k'o, g'aˇ hteꞈ yonˍ la k'o, ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ la leh G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la heh la heh la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Haˍbaˍkuˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ nyi ma luˬ ve G'uiˬsha geh g'aˇ hteꞈ hk'aˇ tawˍ chehˇ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ yawˇ k'awꞈ mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ le. Ha lehˬ dawˇ sha tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh miˬguiˬ hk'oˆ taˇ teh lawˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw teh lawˬ k'o, chi hk'e taw taw hpehꞈ-oˬ kaꞈ, ka naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo Haˍbaˍkuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ ha lehˬ chehˇ tuˬ sheˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ Haˍbaˍkuˆ yawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ ponˬ laˇ tuˬ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ ga laˇ tuˬ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ leh, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui nyi ponˬ leh, G'uiˬsha nyi a leh, G'uiˬsha yuˬ tiˍ tcuhˆ tiˍ a leh, ngaˬ hui k'ai ve law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ hk'aˬ kaˬ lo ceh teh ve le. Ngaˬ hui ve ha lehˬ kuiˬ hk'aˬ kaˬ lo ceh teh ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ ceh teh ve laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ ceh teh ve law k'o, nyi ma luˬ leh awˬ leh meuˇ k'o hk'a leh, teˇ ceuˬ kaꞈ te maˇ hpehꞈ te maˇ g'a ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teh ve law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ la leh, G'uiˬsha ga laˇ ve ponˬ laˇ ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ mawˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui nyi a ve le. Aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui g'aˇ va ve le. Aˬ htoꞈ ma awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te te. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ sheˍ. Nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te maˇ g'a ve, ngaˬ hui kawˆ chehˇ ve nawˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ga laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shawˉ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shawˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ g'aˇ va leh nawˬ htaꞈ ceh peu chehˇ ve pa taw, nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi pun ha pun naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ha lehˬ ve chi teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, ha lehˬ ve chi ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, laiˉ g'aˇ nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le mawꞈ k'aw hk'a biˇ nawˬ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.